King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu. Kaniti pung ka-16 nang Domingo ning karaniwan a panaun, aduan tamu king Apung Ginu ing grasya na ning pamanintindi, the gift of understanding, ne pu. Ban kanita, kumaba ing kekatamung pasensya at pamanupaya karing kapatad tamu, lalu na karing magkulang. At mitipun tamu anting pamilya na ning Dios, kambe ning kapanaligan, ipanigapu tamu ngeni ing patawaran na katamu ning Ibpa, uling mipnu ya king kamulub at ganaka. Itamu ngan pu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka. Sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka, pauli ning maragul mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpa, Ibpang mayupaya. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, dingusan mu la king pakalulu mu reting talasuyu mu, at malugud mung itugtug ing dakal mung kalam karela, ban king malablab dang kasalpantayanan, kapanaligan at lugud, magparati lang tutupad mipnung kaingatan karing kautusan mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Alang aliwang Dios subali keka, a makisabal king sabla-sabla, ang nu kenu sukat mung patunayan king kapilan man, e ka pa sinalang minatul mitmung katuliran. Ing kekang sikanan ya ing sibul ning ustisya, ing kayupayan mu babo ning sabla, gagawan na kang mapaglunus karela ngan. Pakilala mu ing kekang sikanan, nung tututulan da ing upaya mung miral. Dapot agyang Ginu na ka ning kayupayan, magdalang lunus ing kekang atul. Ing kekang pamamahala e magdalang kahigpitan, uling burian mu mu, tambing nang atyu keka ing kayupayan. At king anti kareting kararaptanan, tiru me ing kekang balayan, ing sukat lang pakit ganaka ring makatuliran. At kekang anak, dirinan mung maragul a kapaninayan, babie kang dalan king kapanisyan para karing karelang kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat, O Dios, aleluya. Salamat karing kekang amanu, ilang sikanan ilang kemi. Salamat, O Dios, aleluya. Dalit a pakibat. Ikang mayap at mapamatawad, damdam ka kanaku, O Dios. Ikang mayap at mapamatawad, damdam ka kanaku, O Dios. Ikanta taya pu. Ikang mayap at mapamatawad, damdam ka kanaku, O Dios. Ikang mayap at mapamatawad, damdam ka kanaku, O Dios. Ikang mayap at mapamatawad, damdam ka kanaku, O Dios. Ikang mayap at mapamatawad, damdam ka kanaku, O Dios. Pablasang malam ka at mapamatawad, O Ginu, karing sablang mamaus keka, mipnu kang lugud. Ginu, dalangin ku keka sana pakiramdaman, ing kakung dalung keka sanang tingiran. Ikang mayap at mapamatawad, damdam ka kanaku, O Dios. Ikang mayap at mapamatawad, damdam ka kanaku, O Dios. Ding bansang kekang lelangan, keka lumapit la ban samba at munye kapurian king kekang lagyu. Mayupaya ka at darapat bage a makapagmulala, bukud mung ika ing Dios at ala nang aliwa pa. Ikang mayap at mapamatawad, damdam ka kanaku, O Dios. Ikang mayap at mapamatawad, damdam ka kanaku, O Dios. Dapot ika, O Ginu, Dios kang mapaglunus, at ing lugud mu alang kapara. Mapibabata ka at parati kang malugud at tapat. Balikdan mu ku sa at lunusan, kening kekang talasuyu ipagkalub mu ing sikanan. Ikang mayap at mapamatawad, damdam ka kanaku, O Dios. Ikang mayap at mapamatawad, damdam ka kanaku, O Dios. Ikang mayap at mapamatawad, damdam ka kanaku, O Dios. Ikang mayap at mapamatawad, damdam ka kanaku, O Dios. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, daratang ya ing Espiritu ban saupan na katamu, uling tau tamung maina. Uling e tamu man balu nung makananu tang manalangin. Dapot ing Espiritu ya mismu ing magparalampu arapan ning Dios para kekatamu. King dalung a e ra man apasyag ding amanu ning tau. Ing Dios a manakit anggana king kabubusalan ning pusu ning tau, balu na ing atyu king pilubluban ning Espiritu. Uling ing Espiritu ya ing magparalampu king arapan ning Dios, alang-alang king keyang balen, at agpang king kaburian na. Ing amanu ning Ginu. Salamat pu, Dios, aleluya. Salamat karing kekang amanu, ilang sikanan, ilang beni. Salamat pu, Dios, aleluya. Ausan da kayung kakalaguran, ngana ning Ginu, uling sablang dimdam ku, ikang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, selitan ya namang Jesus karing tau ing metung pang talimhaga. Ing kayarian ning Dios, kawangis ne ning metung a taung sinalbag mayap a bini king keyang asikan. Misan a bengi, kabang matudtud la ring sabla, dinatang ya ing kasalang na at sinalbag yang bining marok a dikut busal ning trigo, at saka ya meko. Inyang tinubu at memunga ing trigo, linto mu naman ing marok a dikut. Inya ring alipan ning menasik linapit la keya at ngara, "E pu wari mayap a bini ing silbag yu, Ginu? Makananung mika samut dikut a marok?" Mekibat ya, "Depatan na yan ning metung a kasalang." Kitang da ring keyang alipan, "Buri yu pung putputan mi ing dikut?" "Ali yu," nganang mekibat, "magkang king pamamutput yu, pati trigo tuki. Paburen yung parehung tumubu angga king panaun ning papalut. Potang oras nang palutan, sabian yu karing talapamalut, tipunan yung mumuna ing dikut at saka yu aptasan at dulukan. At tipunan yu king kakung kamalig ing trigo." Aliwa ne man ing talimhagang selita nang Jesus karela, ngana, "Ing kayarian ning Dios kawangis ne ning metung a butul mustasa a dela ning metung a tau at saka at tenam ne king keyang mulahan. Pekamalati yang dili karing sablang butul tanaman, dapot pamanubu na iya ing pekamaragul dili karing sablang gule. Maging metung yang dutung, inya makapanyale la ring ayup karing sanga na." Selita na lang metung pang talimhaga, ngana, "Ing kayarian ning Dios kawangis ne ning lebadurang sinamut ning metung a babai king atlung takal a arina, ba nang papagalsan ing masa." Selita nang Jesus iting sabla karing tau king kapamilatan ding talimhaga. King katunayan, e ya bitasang migsalita karela, nune mu king kapamilatan ding talimhaga. Makanyan ing depatan na ban matupad itang inula ning propeta, "Magsalita ku karela kapamilatan ding talimhaga. Sabian ku la karela ding bage mililihim ibat pa king pangalalang ning yatu." Kaybat na nita, likuan na lang Jesus ding kekaldan at sinalang ya king bale. Linapit la keya ding alagad na at ngara, "Nanu ing buri nang sabian ning talimhagang tungkul king dikut busal ning trigo?" Nganang mekibat Jesus, "Itang sinalbag mayap a bini, ya ing Anak ning Tau. Ing asikan, ya ing tau, yatu. Ing mayap a bining silbag na, ila ring taung pagarian ning Dios. At ing marok a dikut, ila ring taung sasakupan ning Diablo. Ing kasalang a sinalbag king bini ning marok a dikut, ya kabud ing Diablo. Ing pamamupul ya ing kapupusan ning panaun, at ding talapalut ila ring anghel. Nung makananung titipunan da ing dikut at kaybat durulukan da, makanyan mu naman ing malyari king kapupusan ning panaun. Itubud na la ning Anak ning Tau ring keyang anghel, at tipunan da la ngan at simen king keyang kayarian ding sablang babie pamikasala karing tau, at ding sablang darapat marok, at iyugse da la ngan king mikakalukung pugun. Karin la tumangis at mitigis a ipan. Ding banal naman, sunlag la ngan anting aldo king kayarian ning karelang Ibpa. Itang ating pakiramdam, makiramdam ya. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Mipuri ka, Ginu Jesucristo, mipuri ya ing mal mung lagyu, mangga Sibay pu, good morning kekayu ngan. Sige pu, paki-greet ye pu ing kasiping yung good morning, ne pu. Anya pung mika purmeru kung parokya in 2007, mi-assign ku king Mexico, king San Vicente. Halos pu karing EMDC karin, ortelano la, ne pu. Atin lang asikan. At maralas dang kukwentu nung makananu ing karelang gagawan karing karelang asikan, bayu lang salbag pale, ne pu. Para nu man de pa kanu ing asikan da, bayang lambut agabun, ne pu. Kaybat kantare gambulan, araruan, atin gagamit damulag, atin gagamit traktora, ne pu. Kaybat asuen de, ban kanita masimut ing dikut, ne pu. Pakasimutan da, masalese ing gabun, ban alako da ngan ing dikut. At king mipnung sipag at tiyaga, gagawan da pu iti, bayu la salbag bini o pale, ne pu. Dapot ing apansinan ku pu, agyang pekasadya re ing asikan da, potang tumubu ing pale at dagul iti, atin pa muring tumubung dikut, ne pu. Sabi da ring ortelano, sabi da ring EMDC karin, talagang makanyan namu ngana. Kayabe, king obra mi yan, e mu naman talaga alako ing dikut. Nung masora ka, masambu ka ngara. Kaya magbuisit ka mu. Balu ra agyang pekalinis da ne, pekasimut da neng asikan da, atin tumubung dikut, ne pu. Pero, they will not stop doing what they are supposed to do. Ing manyimut lang, ing manararu la, at daragdagan da pa ing sipag da. Ita pung kwentung ita balamu makanyan ing kwentu na ning ebanghelyu, ne pu. Ning makaba nang talimhaga. Ing kutang da ring alagad, Ginu, obat ating dikut, ne? Obat ating kayabe dikut ing tinubu? Putputan me, ngara, ali yu, ngana ning Panginuan, nung ali tuki mu naman ing trigu. E ko pa-stress, ngana wari karening kayabe na, e ko pa-isora, talagang kayabe yan. King pamananaman, nung pakiabaran mu at putputan mu pota tuki ing trigu. Makanyan ya ing awanwanan ning Ginu, there will always be weeds among the weeds. Siguradung ating tumubung dikut, ne pu. Siguradung ating samut. Kalupa tamu, ne pu. Alang taung perpektu. Ngana ning kaduang pamamasa, atin tamu ngan kainan. Alang pamilyang perpektu, alang relasyun a perpektu, at alang parokyang perpektu. Siguradung ating lunto dikut, ne pu. Siguradung ating samut. At ing babala kekatamu, ing balang metung kekatamu, posible yang maging dikut, ne pu. Bakit? Uling atin tamu ngan kainan, ne pu. Atin tamu ngan kanya-kanyang kamulangan at kabolangan, ne pu. Atin tamu ngan kakulangan. Posible ta ngan maging pasaway. King pamilya, ilang ausan tamung black sheep, ne pu. Deng bulagsak. Makanyan mu naman king barangay, deng mangulu, deng sira matulid, ne pu. King parokya, reng maindredus, ne pu. King gobyernu, deng korap, o akakit tala pu, reng mapagsamantala. Agyang nukarin ating dikut, ne pu. at agpang king Ginung Jesus, makanyan ya ing kayarian ning Dios. Atyu lang pareu ding trigu at ing dikut. Atyu lang pareu ding mayap at ding marok. Ne pu. At palage ku naman pu, mas dakal la palak ding mayap kesa kareng dikut. Mas dakal kayu. Ne pu. King pamilya neng kai metung a dua. King barangay ditak la mu. At maralas ding mayap, ding matinu, ding masalese, ilang manupaya karing dikut. Ne pu. Karing sira matulid, karing bulagsak, ilang manintindi, pagpasensyan la, at neng kai pangadi, bakit mu, ne pu? Bakit? Ot itamung dakal ing sukat manupaya at manintindi karela. Simple ya pu ing pakibat, kasi uling kulang la. Kasi uling e la matinu, ne pu. Nung patulan mu la, ngara ring matua, maglupa kang sira mu naman. Makanyan ya naman ing Ginu. Nung putputan yu, ngana, tuki pati ing trigu. Nung patulan mu la ring pasaway, milako ka tinu, ngana wari ning Ginu. Maputput mu naman ing kekang kayapan. Anya maralas ing pamanupaya yang gagawan tamu, ing pamanintindi, susuglungan tala. Ing pengari agyang nu ya pa kapasaway ing anak na, e ne ya tabili, e ne ya sakwil, ne pu. Nya, ipanalangin tamu pu, isundu tamu ing pamanupaya, ing pamanintindi karing pasaway, karing magkamali, karing papalpak. Kanita, e masambut ing kayapan. Ne pu. Atyu karing kekatang pilubluban, nune lalung dakal. At kanita manibabo ing kaburian na ning Apung Ginu, ing kayapan. At kanita mamunga mu namang dakal pa. Dakal a ganaka, dakal a lugud, at pamisasanmetung. E tamu papaburen masambut ing tenam nang kayapan ning Apung Ginu. King mumunang pamamasa king libru ning Kabiasnan ngana, mayupaya ya ing Ginu. Ing upaya na mayayakit king pamanupaya na at king ganaka na king tau. Ban ting upayang arinan neng pag-asa, kapanayan, ban magbayu ya pusu, magbayu ya bie. Anya potang panupaya tala ring pasaway, ring dikut, potang pakitindian tala, lalu na potang daraptanan tala pang mayap, susuglungan ing karelang kakulangan o patawaran ing karelang kamalian, papakit tamu ing mas mayupaya ya, ing mayap, ne pu. Mas masikanan ya ing ustu, mas manibabo ing masalese. Papakit tamu ing upaya ning grasya ning Apung Ginu. With the hope na balang aldo, magbayu la, mimasmas la kaisipan, at mitauhan la. At ila man, balang aldo, akilala ra ing kayapan na ning Apung Ginu. Ngara pu ring aliwa, masamang damo, matagal mamatay. Masamang damo, matagal mamatay. Ring aliwa sasarian de pu bang kumaba la bie, masamang damo la. Again, bakit mu, ne pu? Ot masamang damo, matagal mamatay? Dirinan lang dakal a panaun ban makapagbayu la. Tininan nang dakal a panaun, ban midinan lang chance. Salese. Sana ila man balang aldo, e no maging dikut, nune maging mayap nong tanaman a mamunga. Sabi ku pu nandin, alang perpektu kekatamu. Candidates tamu ngan maging dikut, ne pu. Uling atin tamu ngan kasing kainan at kakulangan, magkamali tamu ngan. Alang taung purung mayap, atin tamu ngan samut. And let us not easily judge others. Uli mung dikut ya. Uli mung pasaway ya. E ka manusga, uling ika mu naman, posible kang maging dikut. Ne pu? E ka manusga, pota ika man maputput ka. Ne pu? Instead, be tolerant. Ne pu? Maging mapanupaya. Maging mapibabata. Be understanding. E kusintirul. Ing Apung Ginu, ing lawe na kekatamu, tutubu. Ne pu? Tutubu. Magbayu. O ining puntu da rening aduang malating talinghaga ning Ginu, the parable of the mustard seed, ampo pa itang parable of the yeast, ne pu. We are all capable of growing. We are all capable of learning. Ing Apung Ginu makanyan ing lawe na kekatamu, tutubu, magbayu. At nyapin asneng kapibabata kekatamu ngan. Nyapin pane nang pagkalub kekatamu ing kayang kapatawaran. Maralas pagpasensyan na katamu. Maragul ya kasi pag-asa kekatamu ngan. Uling nasa na ing mamunga tamung dakal a kayapan, ban manibabo at magari ing kayarian na kekaba na ning bie tamu. Amen. Talakad tamu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua't yatu. At kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, ibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Maralas tang panyubukan ing mua ning Dios dapot mabagal yang mimua at malaguang mamatawad. Aduan ta keya misan pa ing itubud ne ing keyang espiritu ning pamamatawad at pamakipagkasundu karing sablang tau. Nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, lalu ya sanang maging talayatad ning pamikasundu at kapayapan king yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk karing sablang balitang bitbitan do sanang mitmung kapibabatan at tiyaga ring kasakitan ning kekatang panaun, at manatili reng panimunan ing balayan ning Dios king migit pang pamagtagulaling, kapanupayan, at kasalpantayanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing mangasias na pusung palpikasala, makomberti la sa king Dios kabang atin pang panaun, uling king aldo ning pupul, bina nang matauli, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang atyu keti, alikas ta sana king dapat ing paniwalan a atyu karing pusu tamu, ing maragul nang kapagnasan ning lugud para karing sablang tau, nanu man ing karelang lahi, relihiyon, o kabilian king bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Akakit mu, O Ginu, angga king kabubusalan ding kekeng pusu. Balu mu nung nu na anti lalabanan ing kekaming ketasan, paginakit at kailan kapanupayan ing pamangailangan ming mamatawad. Itubud me kekami ing kekang Espiritu ning lugud, ban makapamatawad keng makabuklat a pilubluban, at apasulungan ming tune kapayapan Kristiano. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya king lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, pebabanalan mu la ring miyayaliwang ain ning matuang tipan, king kapamilatan ning metung a ganap a sakripisyu nang Kristong Anak mu, tanggapan me sana iting sakripisyung iyayampang da keka ring talasuyu mu at pabanalan me, antimo nung makananu meng tinggap ing ain nang Abel, ban ing daraun na ning sikakatau king ikaligaya ning kadiosan magsilbing makakabus karing sablang tau. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Pakayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Keka kami mabibie, kikimut at manatili, at king pamibie-bie mi keti pa king yatu, e mu ing lugud mu ya ing tatakman mi aldo-aldo, nune ngeni pa, mirilinan kami naman waga tungkul king bie alang angga. Ngening atyu na la kekami ring pekamumunang bunga na ning Espiritu, a pepasubling mebie kang Jesus, panaligan mi, king misteryo ning pangakabus, maging kekami yang alang kayangganan. Uli nita, pasalamatan da ka, at kambe da ring anghel, papasiag mi ing parangal keka, ngami ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, at babanalan na la, para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag ta ing misteryu ning kasalpantayanan. Cristo mebie ya, i Cristo mebie ya, Cristo mebie ya, i Cristo mebie ya. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu, antimo nung makananu na katamung tiru ning Ginu tang Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Yampang tayu pung waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ya ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, mantabe kang mipnung pakalulu king balayan mu, at ikaming birian mung biburan karing banal a misteryo, papalyarian mung ibat king sadyang bie palpikasala, midalagit kami at mandatila king panibayung bie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kuluko pu saguli para king. Mayap a abak pu kekatamu ngan. Atin tamu pung second collection para king Filipino Mission. Magaganap na pu ing novenario parangal king kekatamung patulunan, i Santiago Apostol, pota pung alas 4:30 ning gatpanapun ing kekatamung novena, kaybat tuki pu ing banal a misa itang alas 5:30 ning gatpanapun. King July 25, 2026, aldo Sabadu, pagmasusyan taya pu ing solemnidad nang Santiago, Apostol ning Ginu tamung Jesucristo, ing patulunan na pu ning Balen Betis. Ibat pu king Betis Fiesta Committee 2026, aaluk da la pu kekatamu ring raffle tickets a mamalagang 100 pesos. Deti pu para la king aktibidades ampon proyektu para king daratang a kafiestan. Para karing bisa pung sumaup o mamie personal a donasyun, atyu la pu ring mapilan a miyembru na pu ning Betis Fiesta Committee king kekatamu pung arap ning pisamban. Ing partial draw pu maganap ya king October 25, 2026. First prize, 50,000 pesos. Second prize, 20,000 pesos. Third prize, 10,000 pesos. Antimurin, atin tamu pung 10 consolation prize na mamalagang 2,000 pesos. Ing kekatamu pung grand draw, maganap ya pu king January 10, 2027. Ing first prize pu, 200,000 pesos. Second prize, 100,000 pesos. Third prize, 50,000 pesos. Atin ya rin pung 10 consolation prizes a mamalagang 5,000 pesos. Ibat pu king kekatamung opisina, karin pung pabinyag king daratang a kafiestan itang July 25, malyari ta na pung palista king kekatamu pung opisina. Antimurin, atin tamu pung mass wedding king daratang October 6, 2026, itang aldo Martis, para karing e pa kinasal ampong bisa pang kasal, malyari tamu pung makipag-ugnayan king kekatamu pung opisina. At antimurin pu, deng kekatamu pung oras da ring kekatamu pung banal a misa king kafiestan, itang July 25, itang alas 4 ning abak, alas 6 ning abak, alas 8 ning abak, alas 10 ning abak, alas 12:30 na pu ning gatpanapun, alas 4 ning gatpanapun, at ita pung alas 5:30 ning gatpanapun, panimunan ne pu ning kekatamu pung Arsobispo, i Among Dong pu. Dakal pung salamat. Talakad ta pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Sali na ko pung ticket. Ing balen